La raó d'aquesta caiguda al ministre d'Agricultura, Pesquer i Alimentació atribueix al tancament del canal de restauració als hotels, als restaurants i als bars. Los productores se encuentren en una difícil situación. Estoy refiriéndome en particular al cordero y estoy refiriéndome también a los quesos, quesos de cabra y de oveja y también al pescado fresco. Y hago un, un llamamiento al conjunto de las familias y de los hogares a que incrementemos nuestro consumo en productos que son sanos, que son evidentemente muy alimenticios y muy sabrosos.